Hallo, mein Name ist Sina Ilchmann. Ich arbeite bei der AWO unter anderem für das Chancenpatenschaftsprojekt. Daher kenne ich auch Kasim Berin, der hier neben mir sitzt. Hallo, schön, dass du da bist. Hallo Sina, mein Name ist Kazım Birin. Ich komme aus der Türkei. Ich bin Lehrer. Ich bin in Deutschland 15 Monate hier. Kasim, du engagierst dich auch bei uns im Stadtteiltreff Südend. Was machst du dort? Ich organisiere türkische Buchclub und machen mit bei Garten und Kochen helfen. Kasim, welches Märchen erzählst du uns heute? Das Märchen heißt Der verletzte Vogel. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer tellal iken, horozlar berber iken. Ben annemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken, çok eski bir zamanda, çok güzel bir ormanda ama çok güzel fakat küçücük bir kuş yaşarmış. O kuş ormanda dolaşırken öyle mutluymuş ki ama bir gün ayağına bir diken batmış. Çok üzülmüş, çıkarmaya çalışmış fakat çıkartamamış. Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş, sonra burnuna bir koku gelmiş. Bir bakmış ki bir kulübe. O kulübede de bir yaşlı bir nine. Yaşlı nine de ne yapıyor? Bir ekmek yapıyor, ekmeğin kokusu. Gitmiş yaşlı ninenin yanına. Nine, bana ne olur yardım et nine demiş. Nine çok üzülmüş duruma. Nedir demiş sorunun. Sıkıntın nedir söyle bana. O da demiş ki nine ayağıma diken battı. Çok acıyor çıkaramıyorum demiş. Çok kolay demiş gel. Nine hemen eline almış. Canını acıtmadan kolayca dikeni çıkartmış. Kuş o kadar rahatlamış, serçe o kadar rahatlamış. Nine çok teşekkür ederim sana, çok teşekkür ederim demiş. Ondan sonra nine demiş bu dikeni ne olur saklar mısın demiş. Benim için saklar mısın? Ben daha sonra gelip alacağım demiş. Ne olur benim için sakla demiş. Olur mu demiş. Ama eğer demiş saklamazsan ben demiş senin ekmeklerini alır kaçarım sonra demiş. O da tamam demiş. Hiç üzülme. Ben senin dikenini çok güzel bir şekilde saklarım. Sen üzülme, sen gidebilirsin demiş. Kuş gitmiş. Aradan biraz zaman geçmiş. O arada biraz beklemiş nine. Ah demiş ya bu kuş dikeni ne yapacak demiş. Ben onu demiş yakayım, ateş yapayım, işte ekmeğimi pişireyim demiş. Ondan sonra ateşe atmış, dikenini yakmış. Aradan biraz zaman geçtikten sonra kuş gelmiş. Nine, nasılsın nine demiş. O da iyiyim, teşekkür ederim, sen nasılsın demiş. Nine, hatırlıyor musun ben sana bir diken bırakmıştım, o dikeni almaya geldim demiş. Nine demiş ki, ya çok özür dilerim, o dikeni ben yaktım demiş. Ama nine ben sana söyledim demiş, ben dikenimi istiyorum demiş. Ve o arada ekmeği hemen kapmış, ben sana demiştim senin ekmeğini alırım diye. Ekmeği kapmış, ondan sonra havalanmış. Nine biraz üzülmüş ama yaptığından da pişman olmuş. Serçe az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş. Sonra bir böyle güzel bir ormana gelmiş, açık bir yere. Ve orada bir çoban koyunlarıyla, kuzularıyla yaşıyormuş. Orada koyunlarına, kuzularına bakıyormuş. Gelmiş, çoban kardeş demiş. Ben sana ekmek getirdim. Seninle birlikte bu ekmeği paylaşalım mı demiş. Birlikte paylaşalım. Sen demiş koyunlarından süt sağ. Ben de demiş ekmeği sana vereyim. Birlikte yiyelim olur mu demiş. Çoban demiş ki o çok güzel olur demiş. Çok hoş, çok güzel olur. Tamam demiş. Ekmeği almış. Ama demiş ben biraz bir yere kadar gideceğim hemen geleceğim ama beni bekle demiş. Hemen yeme. Ne olur yeme demiş. Tamam mı? Birlikte yiyelim demiş. Tamam demiş beklerim. Kuş gitmiş, serçe gitmiş. Biraz dolaştıktan sonra
O sırada çoban demiş ki ya serçeye ne olacak, ben demiş yiyeyim. Rahatlıkla bir yiyeyim ben demiş. Karnım zaten çok aç demiş. Çok karnım aç, yiyeyim. Zaten ancak bana yeter. Çoban bir güzel yemiş. Ekmeği süte bandırıp bir güzel yemiş. Aradan biraz sonra serçe gelmiş. Çoban kardeş, ne yaptın sen demiş. Hazırladın mı? Hazırladım ama yedim ben demiş. Ekmeği yedim, sütü beraber ben içtim demiş. Hani beraber yapacaktık demiş. Kusura bakma demiş, ben çok açtım onun için yedim. O zaman demiş ben senin en besili, en güzel koyununu alıp gideceğim demiş. Sen benim madem ekmeğimi yedin, öyleyse ben de senin koyununu alacağım demiş ve bir anda koyunlar en güzel koyunun bir tanesini tutmuş, almış. Ondan sonra yükselmeye başlamış. Az gitmiş, uz gitmiş. Dere tepe düz gitmiş. Bir yerden bir şölen sesi, bir böyle eğlence sesi duymuş. Bir bakmış ki bir düğün. İnsanlar böyle eğleniyorlar mutlu bir şekilde. Onların yanına gideyim demiş. Sonra koyunla birlikte gelmiş, inmiş aşağıya. Düğün sahibine demiş ki, ben demiş bu koyunu size emanet etmek istiyorum. Ama demiş lütfen demiş yemeyin, olur mu demiş. Lütfen yemeyin, olur mu demiş. Onlar da demiş ki tamam demiş, yemeyiz demiş yani. Ama bak yerseniz demiş ben sizin gelininizi alır kaçırırım demiş. Gelininizi alır kaçırırım. Tamam demişler. Düğün sahibi tamam demiş. Senin koyununa biz çok iyi bakarız, hiç merak etme demiş. Ondan sonra ben demiş gideceğim, bir süre sonra geleceğim demiş. Tamam mı? Tamam. Kuş gitmiş. Gider gitmez düğün sahibi demiş ki koyunu kesin demiş. Kuş ne yapacak demiş. Bir şeyler söyledi ama o nereden alacak demiş yani. Nasıl alacak bizim gelinimizi, nasıl kaçırabilir ki demiş yani. Neyse koyunu kesmişler. Bir güzel ziyafet çekmişler. Herkese ikram etmişler. Yedirmiş düğün sahibi. Aradan biraz zaman geçtikten sonra gelmiş serçe. Ne yaptınız demiş benim koyunumu. Benim koyunumu ne yaptınız? Ya biz o koyununu yedik demiş. Ne yaptınız, ben size demedim mi koyunumu yemeyin diye. Ya ne yapalım demiş, biz senin geleceğini düşünmedik ve yedik demiş. Öyleyse ben de demiş sizin gelininizi alır kaçarım demiş. Ve gelinlerini, o gelini almış kaçmış. Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş. Bayağı bir yorulmuş ama çünkü ağırmış yani, gelin de çok ağırmış, yorulmuş. Demiş ki şurada bir yerlerde dinleneyim. Bir bakmış, bir kulağını vermiş bir davul sesi. Dımbede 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 ses geliyormuş. Ondan sonra oraya doğru gideyim demiş. Ondan sonra gitmiş, bakmış ki bir tane adam elinde davul, dertli davula vuruyor. Böyle vuruyor. Ondan sonra sen demiş ne yapıyorsun burada demiş. Ben demiş bir şey yapmıyorum. Ama demiş ben sana bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel davul çalıyorsun demiş. Sen demiş davulunu bana verir misin demiş. Verirsen demiş ben de sana bu gelini sana veririm demiş. Bilinmez bir zamanda aslında o kişi fakir bir kişiymiş. O davulu çalan fakirmiş. Ve bu fakirlikten dolayı da bu kızı çok seviyormuş. Bir kızı çok seviyormuş ve onu istemiş ama vermemişler. O da kendisini artık dağlara vermiş, kaçmış, eline davul almış, çalıyormuş. Ondan sonra serçe demiş ki davulunu bana verir misin demiş. Ben demiş sana gelini vereyim. Ondan sonra bir tereddüt etmiş. Sonra gelinin yüzünü açmış. Bir bakmış ki ne görsün? O delikanlı o kızı sevdiği kızmış. Aha! O kadar çok istiyormuş. Kız da zaten normal gitmesi gereken, evlenmesi gereken kişiyi sevmiyormuş. Ona gitmek istemiyormuş. Aslında o fakir delikanlıyı seviyormuş. Davulcu öyle bir sevinmiş, öyle bir mutlu olmuş ki al demiş davulu sana veriyorum.
Madem öyle gelin de sen bana ver. Davulu almış, serçe çok mutlu olmuş. Niye? Çünkü sevenleri ne yapmış? Kavuşturmuş. Böylece çok güzel bir iyilik yapmış. Sonra bir yüksek bir tepeye çıkmış, eline davulu almış. Başlamış davulu çalmaya. Dambada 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 dam. Ne demiş? İlk başta ne demiş? Dikeni verdim, ekmeği aldım. Ekmeği verdim, koyunu aldım. Dembada demba, dembada demba. Koyunu verdim, gelini aldım. Gelini verdim, davulu aldım. Dembada demba, dembada demba. Böylece masalımız burada bitmiş. Gökten 3 tane elma düşmüş. Birisi anlatana, birisi dinleyene, birisi de o sevenleri kavuşturan küçük serçe kuşuna. Der verletzte Vogel. Es war einmal ein sehr schöner Vogel, der im Wald lebte. Eines Tages trat er in einen Dorn. Er bat eine alte Dame, ihm zu helfen, um den Dorn zu entfernen. Die alte Dame zog den Dorn heraus, der Vogel bedankte sich und sagte der alten Dame, dass sie den Dorn nicht wegschmeißen, sondern verstecken soll. Die alte Dame versprach es, aber sie warf den Dorn ins Feuer. Der Vogel fand den Dorn nicht mehr und klaute das Brot der alten Dame und flog weg. Nach einer Weile begegnete der Vogel einem Hirten. Er bot den Hirten, das Brot in Milch zu tunken und es zusammen zu essen. Der Hirte versprach es auch, aber er aß das Brot alleine. Deshalb nahm der Vogel vom Hirten das Schaf und flog weg. Später kam der Vogel mit dem Schaf zu einem Hochzeitshaus. Das Schaf wurde dem Besitzer anvertraut. Der Vogel sagte, dass er es später zurückholt. Der Besitzer versprach es, aber er schlachtete das Schaf und verteilte das Fleisch an seine Gäste. Als der Vogel das sah, nahm er die Braut und flog weg. Er flog zu einem Fluss. Plötzlich sah er einen Mann, der Trommel spielte. Der Vogel bat dem Mann einen Tausch an. Gegen die Trommel gebe ich dir die Braut. Der Mann sah die Braut und sagte, das ist die Frau, die ich liebe. Sie wurde mir weggenommen. Die Braut liebte den Mann auch. Er nahm das Angebot an und der Vogel trommelte. Ich gab den Dorn, ich nahm das Brot. Ich gab das Brot, ich nahm das Schaf. Ich gab das Schaf, ich nahm die Braut. Ich gab die Braut, ich erhielt die Trommel. 3 Äpfel fielen vom Himmel, einer auf den, der es erzählte, einer auf den, der zuhörte, und einer fiel auf den Vogel.